Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi manna alaina bil islami wal iman wa narju minhu ayyubarika lana fi syahri Rajab wa Sya'ban wa narju minhu aydan ayyuballighana syahra Ramadan. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul hannan wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidu waladi adnan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin manba'il akwan wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsan. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila akhir zaman, amma ba'd. Dalam sebuah riwayat, suatu ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan berkhutbah, beliau naik ke mimbar beliau. Ketika tangga pertama, Nabi mengucap amin. Naik lagi tangga kedua, amin. Naik lagi tangga ketiga, amin. Jadi Nabi selalu mengucap amin dari setiap tangga yang dinaiki. Dan kebetulan ada 3 tangga. Sesudah Nabi selesai khutbah, seorang sahabat bertanya kepada baginda Nabi tentang sebab apa beliau mengucap amin itu. Ujar baginda Nabi, ketika aku naik ke atas mimbar, Jibril datang kepadaku. Lalu ujar Jibril, wahai Muhammad, aku akan berdoa, maka engkau ucapkanlah amin. Apa yang didoakan Jibril? Yang pertama doanya itu adalah, ujar Jibril, wahai Muhammad, aku meminta kepada Allah bahwa siapapun, artinya orang yang berisi kawitan dan melalui kawitan ini kadang mencapai surganya Allah. Artinya berisi kawitan tapi kadang masuk surga juga. Maka mudahan orang itu dijauhkan daripada rahmat Allah. Artinya bahasa kasarnya mudahan dilaknat oleh Allah. Maka Nabi mengucap amin. Kawitan itu adalah merupakan pintu surga bagi seorang anak. Karena itu beruntung orang yang diberi Allah kesempatan menggaduh kawitan, memelihara kawitan, karena pintu surga itu terbuka baginya melalui kawitan itu. Apalagi orang yang bakti lawan kawitan itu di bulan Ramadan. Man barra walidayhi fi Ramadan, siapa bakti lawan kawitan di bulan Ramadan. Artinya di bulan lain bakti juga, tapi di bulan Ramadan lebih bakti. Para santri kan di luar Ramadan bakti lawan kawitan, bakti seminggu sekali boleh
membuktikan bakti lawan kawitan. Sangka baik aja kita lawan santri itu nya boleh itu hendak bakti lawan kawitannya, hendak mahimungi kawitannya, menggembirakan kawitannya. Ya kah kada kah? Nah Ramadan ada lagi nang 2 hari libur, sabu tengah bulan 2 hari libur, sabulanan berkumpul kawitan. Dan kawitan senang bahagia melihat sebepala unda menyekolahkan anak ke pesantren, bakti benar inya, senang benar, bahagia benar tak kumpul anak kawitan. Nah kebahagiaan kawitan itu ya bakti tak. Nya inti kita berbakti itu membahagiakan kawitan. Itu amun kecegaran kada membahagiakan kawitan, menyakiti kawitan. Nah itu durhaka ngarannya. Orang baktin kawitan bulan Ramadan ninya kada disuruh gawinya berdahulu. Nang biasanya kawitan, nang menyapakan sahur buka inya. Nah, ini santriwati mudahan rajinan kena di rumah nah. Menggini kawitannya nah. Senang kawitannya, bahagia kawitannya. Dapat 2. Pertama, nazarallahu ilaih bi'ainir rahmah. Allah memandang kepada dia dan pandangan kasih sayang. Allah sayang lawan ninya. Yang kedua, wa ana kafilun bil jannah. Aku menjamin surga lawan inya jenabi. Jadi yang pertama disayangi Allah, yang kedua dijamin surga oleh Rasulullah. Dijamin surga oleh Rasulullah. Jangan disia-siakan kesempatannya. Jangan disia-siakan. Senangkan kawitan, bahagiakan kawitan. Amun kawitan meninggal bang, doakan sidin, harus doakan sidin. Setiap kita beramal beribadat, jangan kada ingat hadiahkan pahala ibadah kita sagan kawitan. Hadiahkan pahala ibadah kita sagan kawitan. Di hati bersuara, ya Allah, ulun membaca burdah, membaca dalail, hari ini nah pahalanya ulun hadiahkan sagan kawitan ulun. Sampai pahalanya. Dan kada mengurangi pahala yang kita dapat. Kada mengurangi pahala yang kita dapat. Itu selalu menggenang kawitan, ngaran mendoakan kawitan. Itu. Bila kawa ziarah ke kubur sidin, alhamdulillah, apalagi hari Jumat, itu pahalanya seperti orang yang haji mabrur gitu. Ziarah. Jadi kawitan-kawitan itu ibarat wasiat. Lah aku lah bila mati, ini wasiat tuh nang jangan mengalihi nang hidup. Wasiat yang wajib tuh masalah hutang. Abah ada berhutang di sini, mama ada berhutang di sini, wajib wasiatnya. Kalau masalah wasiat misalnya bila mati 40 tuan guru namanya membahyangkan, bila mati 1000 orang namanya membahyangkan, itu tergantung si ahli waris. Artinya bila sanggup menggawi, bila ada apa-apa, ada berdosa. Ada berdosa. Apalagi bila aku mati kena naklah kubur aku di Makkah. Ini ada wajib nih. Jangan kan nang di Makkah situ nang jauh gen. Misalnya orang diparingin nih. Bila mama mati patak kaina lah. Bila abah mati patak kaina.
di Banjar misalnya, tate abahmu misalnya. Itu kan wajib. Ada wajib dilaksanakan. Kalau wajib pian wajib tuh ada dalam hukum fikih ada wajib. Tergantung ahli warisnya, bilanya kada menggawi kada bapak. Apalagi dari segi artinya kenyamanan ahli waris, amun di Banjar biar betatai laki, kada ada gunanya betatai laki, kecuali laki orang alim, orang saleh. Kayak guru sekumpul misalnya, jadi bila tata orang satu ada manfaatnya, tapi amun sama kayak kita nih ramak rampu juga. Apalagi amun misalnya di balangan anak terkumpulan, nyaman ziarah saben Jumat, cakap parak kubur nang parak aja. Nyaman anak menziarahi, nyaman anak mailangi. Dan banyak orang yang kada tahu misalnya kalau sudah perjalanan kasar itu memindah jenazah itu harus bersih sudah. Orang mati di balangan, hendak dikubur di Banjar harus bersih, harus di Banjar itu siap kuburakan aja lagi, jangan diangkut sebelum dimandii, sebelum disembahyangakan, harus sudah beres di sini. Kalau nang belum napa-napa, musya di tengah jalan terjadi nang apa? Meninggalkan kewajiban kada? Ini banyak kita tetamui jenazah meninggal di Jakarta misalnya, Banjar, mayatnya jadi dibawa ke Belangan aja, belum bersih lagi, belum disembahyangakan, aturannya diberesakan di situ kewajiban itu, tinggal mematak aja lagi. Tinggal mematak, nah perkara di Balangan kena diasai, menyembahyangakan nggak jadi masalah. Nang penting di sana harus beres sudah. Itu bila nang batas kasar kayak itu, apa nang parak barabai, paringin barabai dia masalah. Nah, tapi nang bagus itu diberesakan dahulu sebelum dibawa keluar daerah itu. Jadi bakti kawitan, bakti lawan kawitan itu pintu surga bagi anak. Bagi anak sampai kapanpun, bagi lalakian itu sampai kapanpun. Bagi binian bang kunci surga juga, tapi bila sudah balaki kunci surga nomor 1 lakinya. Lah. Bagi bebinian kunci surga juga kawitan, tapi nang nomor 1 binian itu lakinya. Amun lalakian kunci surganya itu nang nomor 1 kawitannya sampai kapanpun. Sampainya bebini, beanak, becucu, tetap nomor 1 kawitan bagi seorang anak lalakian. Kemudian di tangga kedua Nabi mengucap amin. Napa doanya? Doa Jibril napa? Ujar Jibril, siapa nang badapat Ramadan sehingga berlalu Ramadan inya kada diampuni, maka sungguh Allah jauhkan dari rahmatnya, Allah jauhkan dari kasih sayangnya. Artinya dapat laknat Allah Ta'ala. Nangaran laknat itu napa? Al-bu'du anir rahmah, jauh daripada rahmat, itu laknat artinya. Cuma bahasa Jibril itu halus, artinya Allah jauhkan dari rahmat. Urang nang batamuan Ramadan, habis Ramadan kada diampuni juga. Bila Ramadan kada diampuni, bulan lain pulang ngam tangalih. Bulan lain pulang amalih. Jadi amun Ramadan itu kada dibukakan taufik hidayah bagi seorang hamba untuk bertobat, minta ampun kepada Allah, taqarrub, mendekat kepada Allah. Di bulan lain pulang amnya makin ngalih. Jadi bulan Ramadan ini
pahala-pahala tuh dilipat gandaakan itu. Jadi gawian tuh nah dipilih nang besar-besar nilainya. Saya kira Ramadan tuh bertambah lagi nilainya, bertambah besar nilainya. Bahkan niat pun di Ramadan bertambah ganal juga. Karena itu kalau orang toh misalnya berniat puasa 6 di bulan Ramadan itu 70 kali lipat pahala puasanya itu pada nang orang tuh bulan Ramadan ini kada ada niat dahulu. Rencana puasa 6 aja habis Ramadan nih. Belum lagi aja merasakan awak ruginya. Lebih baik berniat di Ramadan. Ramadan ini berniat karena niat Ramadan itu bila kita menggawi nang sunat, termasuk niat menggawi nang sunat kan puasa 6 selama Ramadan. Berarti niat puasa surat selama Ramadan itu walaupun imbah Ramadan menggawinya, tapi niatnya di Ramadan bernilai fardu. Bernilai fardu. Jadi sama puasa fardu, puasa 6 tuh. Tapi niatnya di Ramadan. Aku berniat karena bila lumus Ramadan aku puasa 6. Niatakan dahulu. Niatakan dahulu. Nah habis Ramadan bulan Syawal kalau lah. Pabilakah nang penting selama Syawal itu habis nang 6 hari itu. Amun di Tarim itu hari raya tuh sekadar anu aja buhannya. Begitu habis Ramadan mereka isu hari raya sembahyang hari raya bayi hilang setumat. Isu hari puasaan pulang. Nang kayak Ramadan pulang. Isu hari puasaan dan itu 6 hari. 6 hari nah tuntung puasa 6 nah hanyar buhannya bahari raya hari ke-7 tuh. Jadi di Tarim tuh hari raya itu hari ke-7. Nang tuntung puasa 6 hanyar nang hiburan kasana hiburan kasih. Nah tolak bubuhan nang di Tarim situ. Nah, ada kita nih hari raya Idul Fitri lapas Kendali. Lapas Kendali. Timbangan aja beberat nasa 70 80 awak. Nah, dapatnya lapas Kendali deh makan terus. Makan 2-3 kali sehari. Hari pertama sini hilang makan, sini katupat, situ lontong, situ lapat, situ nasi kuning macam-macam. Sumpal terus, buat terus. Nah, ya, nanti timbangan beberat nih tuh bulan mana aja. Baik sudah bulan puasa awak, begitu hari raya beberat pulang awak. Mun ditarim udah mau buhannya, buhan ditarim tuh hari kedua sudah puasaan. Karena nang haram puasa tuh hari pertama aja bagi Idul Fitri. Jadi Idul Fitri itu nang haram puasa nang pertama aja. Syawal kedua, Syawal ketiga sudah boleh puasa. Nah kalau Idul Adha hari raya tuh haram puasa. Esok harinya hari tasyrik haram puasa. Esok harinya tasyrik kedua haram puasa. Esok harinya lagi hari ketiga haram puasa. Jadi 4 hari haram puasa. Kalau Idul Adha hari kurbannya hidup 11, hidup 12, hidup 13 itu hari-hari tasyrik karenanya itu haram puasa tuh. Karena ujar Nabi hari tasyrik adalah hari bama makan jen Nabi. Hari tasyrik adalah hari bama makan. Jadi kada boleh puasa hari tasyrik tuh. Kemudian nang bagus diamalkan lah Ramadan ini jangan kada ingat imba sembahyang maghrib itu amun kawa bila kada kau imba isa kah amun kawa baca surah sajadah karena itu fadilatnya kita berdapat Lailatul Qadar. Seakan-akan kita bertaman Lailatul Qadar malam itu, maka amal ibadah kita bernilai seperti kita manggawi di malam Qadar. Jadi baca surah sajadah habis maghrib, disesam patakan.
Kemudian jangan kada ingat rawatib, paling tidak rawatib Isya. Bila kada kau menggawi kabliyah Isya, ba'diyah Isya barang jangan ditinggal. Karena ba'diyah Isya itu nilainya ganal pada tarawih. Nilainya tuh ganal pada tarawih. Jadi rugi orang nang tarawih ba'diyah Isya ditinggal. Mun kawa manggawinya itu 4 rakaat. Bila orang yang ada qadaan, mengqada zuhur kah, mengqada asar kah. Bila kada ada qadaan, yang sunat boleh dua, boleh sekali salam. Bila sekali salam, itu jangan bertahiyat awal. Sakira membedakan dengan sembahyang Isya. Nah, bacaan gawin itu jangan kada digawi, rugi. Bila kada manggawi ba'diyah, berarti ibadah kita itu tanapsui, ujar guru. Allah kada ketuju kita mengutamakan nang lebih rendah, sementara nang afdal kita tinggalkan. Allah kada ketuju. Kemudian selama Ramadan itu saben malam jangan kada dibaca nang la ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. 3 kali nang wirid nang dibuat di malam Kamis tuh nah. Itu membaca 3 kali sama orang yang berdapat Lailatul Qadar. Baik inya membacanya di bulan Ramadan ataupun di luar Ramadan. Jadi satu mat baca cepat benar nih itu 3 kali baca la ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. La ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. La ilaha illallahul halimul karim subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arsyil azim. 3 kali. 3 kali imbah Isya. Imbah Isya. Nah, kemudian nang baik juga diamalkan di bulan Ramadan ini adalah membaca Al-Quranul Karim. Tadarus umpati. Baca Quran saurang maginnya jangan kada dibaca. Amun kawa sahatam sebulanan itu amun kawa. Imam Syafi'i 2 hatam, malam sahatam, siang sahatam. Itu Imam Syafi'i. Kalau di luar Ramadan, Imam Syafi'i sahatam sehari. Kalau bulan Ramadan 2 hatam sehari. Siang sahatam, malam sahatam. Itu Imam kita Syafi'i. Bejasa sudah juga dibacakan sanatnya sampai Imam Ali, sampai Rasulullah, dari Jibril, dari Allah Ta'ala. Kan tinggal mengamalkan aja lagi Qurannya nih. Bila kawa sahatam sebulanan itu, amun kada kawa ada bapak nang panting ini nah, nang panting di bulan Ramadan itu membaca Quran lebih dari di luar Ramadan. Kalau di luar Ramadan salambar, di bulan Ramadan 2 lembar. Punya lebih pada di luar Ramadan. Nah, jangan kadan itu, jangan kadan. Dan yang lebih kita tekankan lagi, berbuka puasa itu jangan ada bakurma. Karena itu makanan Nabi, sunnah Nabi. Kurman itu. Nabi itu berbuka ala tamarat, atas beberapa tamar. Dan menurut lain bersambat 3 tamar. Ya, kalaupun kita kada kawa 3, karena mungkin di antara kita memang ada nang kada cucuk makan tamar. Ya, paling tidak sabigi. Paling tidak juga seigutan 2 igutan barang, dengan niat mengamalkan sunnah.
Karena ujar Nabi, man raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa kada katuju dengan sunnahku bukan golonganku. Jadi ada orang yang kada katuju kurma, kada hendak makan kurma, kada hendak buka lawan kurma karena kada katuju. Karena kada katuju. Tuh kada katuju marga apa dulu? Bila kada katuju dengan sunnah Nabi, murtad. Falaysa minna aja Nabi. Tapi bila memang pamantang makan kurma, misalnya ujar dokter kada boleh, lalu kada boleh kamu kada boleh makan kurma, penyakit kami ini, lalu semenjak itunya kada katuju di kurmanya, itu kada merusak iman, cuma jauh dari Nabi, karena jauh daripada sunnah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Lah jangan kada buka pakai kurma, murah kurma, nukar kurma. Amun hendak kaya mun Nabi ajwa. Bila kada kurma nang apa kah? Sukari kah atau nang apa kah? Nang tak murah. Ini ada orang-orang nang mulai sudah nang meninggalkan sunnah ini. Buka kada lagi pakai kurma, pakai nang kuih nang pacah diilat jar, yalah. Hah? Napa? Kuih lam, kuih ba, kuih non. Nah, adakah kuihnya? Tidak. Bingka kantang, bingka hintalo, jangan. Nang itu orang dimakan, kurma maka ditinggalkan. Orang nang niat mengamalkan sunnah Nabi dapat dua, dicintai Allah, diampuni dosa-dosanya oleh Allah. Kan nyamannya. Ramadan. Dan nah ini mudah pas ingat nah hanya tak kena ingat nih menurut diingat di awal Ramadan jangan kada berniat sabulanan puasa. Kita umpat mazhab Imam Malik untuk jaga-jaga kalau kita kada ingat berniat, karena amun kita kada ingat berniat di malam hari, mazhab kita Syafi'i itu mengatakan kada sah puasa kita karena wajib berniat di malam hari. Jadi bagi orang nang kada ingat berniat di malam hari, sementara inya kada ada uzur nang membolehkannya kada puasa, cuma marga kada ingat berniat aja malam hari, inya tuh wajib imsak ngarannya. Imsak tuh meninggalkan makan dan minum, meninggalkan berhubungan laki bini nang kaya orang puasa tapi nya kada puasa. Pahamlah? Nah, bilanya makan minum berdosa. Nah, itu mazhab Syafi'i keras. Niat itu wajib di malam hari. Karena panjang ya Imam Syafi'i, mulai maghrib sampai orang subuh. Itu andaknya niat. Ini kada berniat juga, kada berniat. Maka dihukumlah orang nang ini daripada lalainya nih. Inya nih kada boleh makan minum, wajib imsak. Imsak tuh kada boleh makan, kada boleh minum, kada boleh berhubungan laki bini. Tapi kena bila habis hari raya dikadha. Karena hukumnya inya tuh kada puasa. Nah, tapi kalau orang nang di awal puasa dan insya Allah majelis bungin akan melaksanakan tarawih mulai malam Sabtu depan. Karena kita awal puasa insya Allah hari Sabtu. Nah kalau seandainya ada hari Minggu, ada bapak misalnya pemerintah misalnya menetapkan hari Minggu, bujur aja juga ada bapak. Cuma hari rayanya insya Allah tapa imbah aja. Nah, karena bagi nang Sabtu hari raya berarti puasa 30 hari. Bagi nang Minggu berarti puasa 29 hari aja. Ada bapak bujur aja kalau seandainya karena pemerintah menetapkan awal puasa hari Ahad. Bujur aja ada bapak, bujur aja. Nah, cuma kayak kita kan apa Sabtu? Kita ngaran beisi paguruan. Beisi paguruan kita sami'na wa ata'na, mendengari dan kita mentaati.
Nah, jadi malam pertama itu berniatlah, berniat sabulanan puasa. Jadi saya kira jaga kalau kai kalau takanan apakah kada ingat berniat imbas tarawih takana parai pang tarawih malam tadi pas kada ingat berniat. Biasanya imam mairit berniat nawaitu shauma ghadin. Kada ingatnya kada tarawih malam tadi. Kesibukan berjalanan. Lalu guring landung pulang pas kada ingat bangun sahur misalnya. Atau bangun sahur juga mata sambil beberapa jam jam misal kamangantukan karena landung naik ke rumah makan naik tapi kada ingat berniat. Nah, mazhab Syafi'i bila sudah subuh itu kada sah lagi inya berniat itu. Bila orang sudah subuh, sudah sembayangan, ada sah lagi inya puasanya tuh. Tapi kalau inya berniat di malam pertama, malam Sabtu nih, berniat sengaja aku puasa sabulan Ramadanan, atau sengaja aku puasa Ramadan sabulanan, kayak itu bisa lah. Sengaja aku puasa Ramadan sabulanan tahun ini. Nah itu tahun ini nah. Ramadan tahun ini itu tak tak. Sengaja aku puasa Ramadan sabulanan tahun ini. Fardu karena Allah Ta'ala. Nah selesai. Jadi kalau misalnya hidup 12, hidup 15, hidup 20, ada yang taguringan tadi, kada yang berniat, langsung aja kita taklid kepada Imam Malik. Nang mengatakan puasa Ramadan itu sah berniat sekali aja di awal Ramadan. Pahamlah? Nah, itu nang penting deh. Nang kedua di awal Ramadan lah, di awal Ramadan jangan kada ingat membaca surah Al-Fatah. Malam Sabtu toh. Membaca surah Al-Fatah, inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alaik wa yahdiyaka siratan mustaqima. Siapa membaca surah Al-Fatah Nabi, maka dia seakan-akan ikut berperang denganku ketika Fathu Makkah. Siapa membaca surah Al-Fatah, hadis Imam Sa'labi, siapa membaca surah Al-Fatah maka dia seakan-akan ikut berperang denganku, syahid ketika perang bersamaku. Ada gampang-gampang ketika Fathu Makkah, pembebasan kota Makkah. Jadi orang yang baca surah Al-Fatah itu diberi pahala seakan-akan dia mati syahid ketika ikut berperang dengan Rasulullah waktu pembebasan kota Makkah. Nah itu dibaca di bulan Ramadan. Napa pulang? Siapa membaca itu di awal Ramadan, siapa membaca surah Al-Fatah di awal Ramadan, pertama dia akan dijaga dari bala bencana selama setahunan. Nang kedua, dia akan diberi rezeki nang mudah selama setahunan. Tuh Fatah itu namanya terbuka. Surah Fatah aja. Inna fatahna laka fathan mubina. Sesungguhnya kami membukakan bagi engkau wahai Muhammad akan keterbukaan nang nyata. Terbuka masalah rezeki insyaallah. Bagi nang hendak jodoh nih tahasus tamat tahun ini nah kalau tahasus cagaran isok goodbye udah aja Pak ingat perguruan dengan belajar di luar dah. Jangan lupa sama sekali dah. Amalakan itu terbuka kayaknya, terbuka masalah rezeki insyaallah. Kalau hendak jodoh terbuka jodoh insyaallah. Inna fatahna. Tapi nyatakan mudahan tahun ini Allah buka akan pintu rezeki nang luas. Baca aja lagi surah Fatah. Mudahan dan berkat surah Al-Fatah Allah buka akan pintu-pintu kebaikan bagi hidupku. Nah, baca surah Fatah maka nang terbaik kena Allah datangkan. Nang terbaik kena Allah berikan.
baik masalah rezeki, baik masalah jodoh, baik masalah apa, insya Allah. Nah, maka sudah di awal tadi terhindar dari bala bencana nang kita kada kau bisa menyikapinya selama setahunan. Kalaupun ada garing, kalaupun ada nang apa itu, tapi kita bisa menyikapi, itu bukan bencana, tapi itu anugerah untuk meninggikan derajat kita. Nya bencana itu sesuatu nang datang kada sesuai dengan nafsu kita dan kita kada bisa menyikapi, itu bencana. Sesuatu nang datang nih kada sesuai harapan kita, kada sesuai kehendak kita, nafsu kita nih kada bisa menyikapi, jadi bencana. Jadi bencana. Nah, jadi awal Ramadan jangan kada dibaca lah surah Al-Fatah. Nah, jadi malam Sabtu nih Mbak Sudando nak Mbak Maghrib kah baca surah Al-Fatah, lalu berniat tadi, berniatlah sengaja aku puasa Ramadan sabulanan tahun ini karena Allah Ta'ala. Nah, kembali ke hadis yang tadi, Nabi naik lagi ke tangga yang ketiga, amin je Nabi. Soalnya dapat doanya, ujar Jibril, wahai Muhammad, aku minta berdoa kepada Allah, siapa orang nang ketika nama engkau disebut dihigainya, dia kada bersalawat, mudahan Allah jauhkan daripada rahmat dia. Nah, jadi artinya jangan kada bersalawat lawan Nabi, jangan kada bersalawat lawan Nabi, karena orang nang bersalawat lawan Nabi itu kada ada nang matinya itu tercabut iman, kada ada nang matinya suul khatimah. Intinya orang nang istiqamah dalam mengamalkan salawat, orang itu adalah orang-orang surga. Nah itu orang-orang yang surga, sudah nih orang-orang surga, tapi istiqamah. Karena itu nih dalail kita libur, mulai hari ini libur, jangan pagat membaca dalail lah, jangan ampih membaca dalail. Kada kawa sabigian baca dua tadi barang, nah dua tadi barang setiap Jumat baca hizib Jumat, saben malam baca hizib Senin akhir. Amun kada kabajua, ada kabajua. Walau pada pasan guru sekompol dua nih tetap kada kabajua. Ayo hizib Jumat barang dibaca seminggu sekali barang. Hizib Jumat. Fadilatnya ganal benar bang. Fadilatnya ganal. Mbak subuh sempatkan waktu hari Jumat, buka hizib Jumat, baca hizib Jumat. Dapat pahala haji mabrur sebilangan huruf yang ada di hizib Jumat, dan dapat istana di surga sebilangan huruf yang ada di hizib Jumat. Mudahan Allah memberi kita taufik hidayah untuk ma'amalakan apa-apa nang maulah kita dicintai dan diridhai Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin bil awwalin wa ala ali sayyidina Muhammadin bil akhirin. Allahumma inna nas'aluka bi khairin ma sa'alaka min bihi nabiyyuka sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa na'udzubika min syarrin ma istazaka minhu nabiyyuka sayyidina